Anisartut Race Kit 2019 siullermeerluni ingerlanneqarpoq sapaammi juulip 14-ianni. 20 sinnerlugit. Tamanna pisinnaasimavoq qulingiluaannarnik ukiullip Kiara Lund Steensenip isumassarsineratigut. Arpat pingasut. Kiara juunip aallartilaarnerani sinerissatsinnit apersorneqarami qanoq isumaq taanna pinngorsimanersoq taamani ima oqarpoq. Paasigakkit suniinnerpoq anaanaga oqaatiginikuugami. Taava qanormaanna usorulerami ilaagimagaluarami oqarpoq kisimi inersimasuusasi. Taava usoruppallaarnermi eqqarsarama, qanormaa meeqqat ilaasinnaasasi. Kiaralli sinnattua piviusunngorpoq. Tassami Qaqortumiit umiatsiamik 30-35 kilometerit missaanik isorartutigisugut juulip ulluisa 14-ianni aallakaagatta. Qanisartuunut tulaleratta umiatsiarpassuit tikereersimasut takuagut. Pissanganarporli meeqqat qanoq amerlatigisut arpannissaminnut peqataassanersut. Peqataasut tamaviisa soorlu sandwichitortissaqaaq. Kiaralli ningiorqiia tassalu Cecilia Lund savaateqarfimmini Qanisartuuni taalliarisimasaa nipaassuseq misigisimaqaara atagu tusaalaariartigu. Nipaassuseq misigisimaqaara Qanisartuuni tunngavileeqataasup taalliortorsuup Cecilia Lundip nunani asasani Qanisartuut taalliatigut ersersippaa. Kiara Lund Steensenip siuaasami Qanisartuut savaateqarfik 1946-mi tunngavilerpaat, tassaasut Cecilia aamma Henning Lund. Taamanikkut savat arnavissat 280 Kujataani nunaqarfimmiit Ammassivimmiit nassarsimavaat. Henningi Ammassivimmeersuuvoq nulialu Cecilia Alluitsumeersuulluni. Ukiorpassuit ingerlanerini Qanisartuuni nersussuarnik hissinik, qimminik kukkukuunik aamma uumasuuteqartarsimapput. Ullumikkut Qanisartuut kinguaariit pingajuannik ingerlanneqarpoq, tassalu Cecilia aamma Henning Lundikkut ernutaata Leif Kunuup ilaquttanilu savaateqarfik ingerlappaat. Taakkulu ullumikkut katillugit 580-inik, tassalu arnavissanik angutikuluunillu savaateqarput. Qanisartuuni ittortaasoq Niels Lund Sissiukkamut tikittunik alakkarterisarpoq. Taava immaqa imaatilaarini. Allattorneq taakku marlunngortilaarini. 2,5-imik unitsissat taava taakani oqarfigissavaat ilaa maannakkut taava utiinnassuusi. Taava ingerlaqqitsissaq ingerlaqqissasoq nalunaarfiginiassavaa. Aaqqissueqataasut tupersuarmi arpattussanik allattuipput. 5 kilometerimut Tassani ilaavoq Kiarap ajaa Laila. Laila, tassa allattuivussi, qanoq ippa? Tassa tikerallattarput, peqataasut 20 sinneqarlutik allatsinnikuugamik, saniatigut allaqqanngitsut arlariit tikillattaarput. Amerlanerusussaasapput arpaqataasussat. Suli tikerarujoorput. Qanoq misigisimanarpa nammineq soraluat taamatut arfineq-sisamaannarnik ukiulik pilersaarisinnera taamatut? Qanoq misigisimanarpa? Tulluusimaarnaqaaq, nuanneqaaq aamma soorunami aperimmat ikiuutaasinnaanersut, soorunami nangaariarnata akuersivugut. Nuanneqaaq. Meeqqat peqataasut tamarmik uunga tupisaavanut. Arpattussat marlukkaarlutik arpassapput. Qanisartuut Kids Race 2019-imi meeqqat peqataasussat. Nukamineq aamma arpannissaminut piareeqqavoq. Nukamineq, ullormik nalleqaaq, qanoq misigivit? Pissangaqaanga. Qassit kilometerissavit? 10 kiaarl. Meerarpassuit marlukkaartussaapput. Taava kiaarl uanga marluutissaagut, taava 10 kilometerertussaasuugut. Taava meerarpassuit naluara qassit kilometerilernersut. Ingerlalluarnissarsi ilimagivit? Assut. Kisianni Kiara anertikkartilaartarami. Anertikkalaartarami Kiara. Arpalluarniarna. Qujan. Kiara, qanoq ippa? Qanoq isigalugu ajaalluni? Pissangarpa, nuannaartukuluuvoq, qilanaartukuluuvoq, qassinik tungaanut piareersaatinik arlaat naammassimagaangamigit sianertarpoq imaluunniit aggertarpoq. Ujami tikimmat ingerlaannaq aggerluni takutippaa. Pissarsiarisimasanik tamaasa ingerlateqqipallattarpai. Karen Motzfeldt, illit maani Qanisartuunik isiginnaariarputit. Kikkut arpaqataaleramik? Erngitaarnukarla inuk arfineq-marlunut ukiulik arpaqataaleramik. Inuk piareersarnikuua? Taava piareersimassaqaaq timersuunnaavissigami taanna. Ja. Mannalu nuna nuanneq. Taamaappoq. Alianaaqaanga ukiut arlallit maaniinnikuunnginnama kiisami tikeqqillugu nuanneq. Qujanaqaaq aamma taamatut meeqqat periarfissimmassuk arpannissamut unammeqattaarnissaat. Assut qujanarpoq. Taavalu meeqqap arfineq-sisamaannarnik ukiullip aaqqissugaa. Assut torrappoq. Tassami meeqqat ilaaqusaannik ajaramik arlaannik tamaanga maratonimi. Ilaarusukkaluarlutik periarfissaqarneq ajaramik. Usoruttarsimassaaq immaqa taava eqqarsarsimassaaq immaqa. Nå, aamma meeqqat periarfissaqartariaqarput. Arpat tikikkinnut maanga sandwicheqarluni safteqarumaarpoq. Arfinilinnik ukiulik Liiva arpaqataasunut ilaalersoq apersorparput. Arpaqataalerputit? Qassit kilometerissavit? 2 kilometer. Arpaqataasariarnikuuit? Ha? Arpaqataasariarnikuuit? Naa, aatsaat. Tassa ningiu aajuna Ommartikkat, tassa Savalimmiormiut Ommartertaramik. Omma arpakuloortaqaaq. Isiginnaartarpit arpakkaangat? Arpannissannik pissangavit? Ja. Uanga uunga sukkasoorujussuuvoq. Sukkasoorujussuarmik arpassavit? Ja. Ilagissavaratit. Kina ilagissavit? Tian. Tian, illoora. Ja, pikkorik, arpalluakuloorniarna. Ja. Liivap Ommaa, tassa ningiua, Charlotte Rasmussen, uinilu Vilhelm Rasmussen, maratonimik arlaleriarlutik peqataasareernikuupput. Qanisartuut Kids Race aallartinnissaanut. Maannalu Qanisartuuni ernguttani arlallit. Ila pikkorinnikasii. Kiarap arpatsitsinerani Qanisartuut Race Kidsimi arpatsitsinerani peqataanerini isiginnaariartorluni najuuppoq. Torrak. Uangali unammeqataalluni unammisunut. Ernitarpullu arpakkiarlutik. Malinnaavugut. Ernitat arfinilinnik ukiulik peqataalerpoq. Ilissi aamma uiillu arpattuaannaavitsivusi. Tassa malitassaqaaq tupinnanngilaq. Ajunngilaq tassa imaallaat tassa malinnaasarput. Tassami ilaqutariit tamassi ilissi timersortuugassi. Tassa taannartaa tassani ilisarnaateqarpoq. Kalin Louise taakaniittussaappoq. Tassa una aaqqissuussaq aamma soorunami annertuvoq. Kiara ila pikkori. Assut pikkoreqaaq nuanneqaaq taama annertutigisumik angusaqarmat. Taavalu ila tapiissutinik qinnuteqaat tamaasa nammineq allattorlugu nammineq agguaallugu iluatsitsikuluarluni pigami nuanneqaaq tapersersuisorpakuluuvoq. Qanisartuut tasersuarujussuaqarpoq, taannalu meeqqanit aamma nalunnguarfiussallugu nuannerluinnarpoq. Kakilisaaqarniarfiusarlunilu. 25 sissaaput ilimanaq ilaassuusissamiisimagami tikeraanni. Qanormi nalunnginnakku manna qanormaa ingasatsimik taava qanormaa. Aamma nalunnginnakku sugguunaasanerluta ilimagivara qanormaanna. Nuannersumik ingerlaffigisallugu. Meeqqat periarfissinneqarnera aamma nuannerpoq. Uuma assut torralla qamuuna nuannaajallannarpoq assut. Meeqqat sutinnissaat assut pisariaqarami assut. Torrallavillugu taakku pilersaaramik niviarsiaq pikkorik assut. Tassa ersaattaatserujussuassaaq naggataatut. Innaqqi. Tassa aatsaat nunatsinni taamatut niviarsiaqqamik immaqaluunniit meeqqamik. Pilersitseqarpoq uuma torrak. Ila taanna niviarsiaq assut torrallaavilluni suliniuteqarsimavoq eqqarsarluarsimavoq. Torrak. Qiimalluta. Nuannernerpaap aamma nunamiikkatta. Nuannisassaagut. Utaqqiisaa ningiuk ittukkut maani innami tappatissapput. Kia qanoq misigivit, aallaliivippusi? Qilanaaqangam. Ilumut. Qanoq amerlatigissanersi arpatsi qilanaaq. Qilanaaqanga takunissaja. Qiimasunnguamik. Aqqutissassinni pingasunik imerfissaqarpoq. Siulleq. Nana. Tulla Ulloriarlu. Ulloriaqaagit. Tulla Ulloriarlu tassani imerfissamik uninngassapput. Tassani imereerussi sutuareerussi ingerlaqqissuusi. Taava 2,5 kilometerimik allatsinnikut tulliani Jasminelu Minisiikulu taakaniissapput. Taakani imigassaqassooq, sutugassaqassooq. Taava 2,5 kilometertissat taakku tikereerinikkit utimut aallassapput. Taava kingullermik takunermik arpatsissat Louisalu Kalilu. Aajuku. 10 kilometer ataatilaartussaavaat taakku. Tassa taakku tikikkissi imereerussi sutulaareerussi utimut aallassuusi. Meeqqat arpannginnerminni kissasserlutik eqaarsaarallarput. Anisartuut Kids Race 2019. Kialunimit aaqqissuunneqartoq. Aallartinneqassalluni. Meeqqat qiimasut pikkorissut. 2,5 kilometeri, 5 kilometeri, kiisalu 10 kilometeri angajak ingerlanneqassooq. Meeqqat katillugit 19-it Qanisartuut Race Kidsimi arpaqataallutik aallakaaginnakkaseqaat. Qanisartuut Kids Race 2019. Når det er startet. Ingerlavoq. Taakku avalequt aamma arpaqataasoq. Kiarap ningiua Tiipaaraq Lund Qanisartuuni ningiortaanini ilisarnaatigilluarpaa nerisassiortarneq. Qanisartuunilu pisoqartussaariarmat iggavimmini suliassaaleqisimanngeqaaq. Qujan. Tiipaaraq, tassa ulapipput takusinnaavara. Ernittavik Kiarap ullumikkut arpatsitsinerani aamma ullumikkut igaffiit nerisassanik ulikkaavippoq. Tassa taamaappoq. Imaat pilersaaruteqarpallaarpiarnikuunngikkaluarami kisianni ullut kingulliit pilatseqqammernikuunarmigut nukitseriarami pilersaaruteqapiluulernikuuvunga ullut kingullerpiaavii uninngaannarsinnaananga. Taamaattumik tikitsissanut pikinikuuvunga asimiilluni niuertarfeqanngilagut aamma asimiilluni kalaallinik nuannerneq ajormat. Taamaattumik nerisassanik pikingaatsiarnikuuvunga. Neriuppunga aamma mamarineqarlutillu nuannarineqassasut. Tassa Kiarap arpatsitsinissani nammineq aaqqissuunnikuuaa, assullu iluatsilluarpasippoq. Tassa taamaappoq. Tassa taanna meeraq mikinermini immikkuullarissiigami. Tassami aalajangersimasorujussuulluni. Taava mikisooraalluni oqartarpoq uanga qaqugu tusaamasanngorumaarpunga. Arfineq sisamaannarnik ukioqarluni immaqa nunatsinni meeqqani siullerpaalluni. Taama mikitigaluni taama annertugisumik aaqqissuussivoq aatsaavik imminut namminiffaa isimmammi imaattoq. Tassa paasivara aamma qinnuteqaat nammineq allattarsimavai makkununnga suliffeqarfinnut. Soorunami aamma una aaqqissuussaq imaannaanngitsuugami. Ja, tassa taamaappoq. Tassa namminikassat tamaviisa aaqqissuusimavai. Taava kalaallisut allannissannik takugisimagamik. Nammineerluni tuluttut allalluni, tamakkununnga atortussaminik qinnuteqaatiminik tunniussuusimavoq. Taanna tuluttut pikkoriffiginerugami qallunaatuuminngaanniit, kalaallisuuminngaanniit. Pikkorik. Tassa maannakkut tikeraarnikut inuppassuit neripput, savasuppit, eqallit, aamma suut. Matta salaatit, qalinermut uutakuluut, eqaluit seernartillit, eqaluit pujuukkat, poolut, kalaallit kaagiit, kaffit, kartoffelsalaatit. Ja. Tassa kaateqarnavianngilaq. Tassa neriuppunga kaateqassanngitsoq. Ja, nerilluaqqunaqaaq. Tiipaaq, qujanaqullu. Qujanaq illillu. Tassa nerisassarpassuit aamma makkua. Illinnat. Tassuma tamaani nerripput. Tassa nukioqarpit? Pingassi. Arpaqataavit? Mannalumi nunarsuaq. Taserujorujussuaq. Naja, pissavit. Pilaarniarit. Pitsaapaleqaaq. Pilaarniarit. Aamma nukissaqarniassuutit. Ila. Aja. Niklas Andersen 5, apuuppoq. Qanisartuut Kids Race-imi. Tassa 2,5 kilometer ingerlasimallugit Niklas Andersen. Apuupput siulleq, apuuppoq. Ujaminnalerpoq. Aaqqissuisunit arpattarpoq pikkorissoq Niklas. Naa, isiginnaartui. Iannikkit Ivalu apuutilerput. Naa, isiginnaartui. Qanisartuut Kids Race 2019. Kuik. Ja, akuupput. Qanisartuut Kids Race-imi arpattariarlutik. Pikkorissut meeqqat. Tassa aaqqissuisua aappaa Kia Lund. Aamma Nukamineq Petersen apuupput. Nuanneq. 2,5-iinnarpugut peqqippallaannginnama. Aa, okay. Ila pikkoreqaasi. 2,5-iinnarpugut peqqippallaannginnama. Aa, 2,5-iinnarpisi, usiifan 10 kilometer. Aa, taava 2 komma. Aa, anerniluleravit. Okay. Imaattoqattaaraluarpit? Najisoqattaaraluarpit? Aa, tassa ajunngilaq. Uu, pikkoreqaasi. Inukkut Utertunnguaq aamma apuupput. Tappikalu aamma Inuit. Klaas Kæru aamma apuutilerpoq. Isiginnaartut nanaat. Meeqqat pikkorissut arpattartut. Inuuna aamma Siiku Ujarallu apuutilerput. 10 kilometersimallutik ilakakkaak, pikkorik. Qanisartuut Kids Race. Race Kids, kukkusoortarama. Soorunami ningiukkut ernguttaminnik arpariarlutik tikiuttunik qutsassartarlutik pipput. Angajukkut Nukalu pilluaqquagut, marlulissat tvillingerne Angajuq Nuka er kommet i mål. Sika, Sika apuuppoq. Pikkorik, 10 kilometer ingerlariarnikuullugit aamma ujamilertilerpoq. Ilumut pilluaritsi. Tuut Race Kids 2019 taamaasilluni naammassivoq nuannivissimik aaqqissuisut. Kiera Lund. Qujaffigivarput taama nuannertigisumik meeraqatiminnik aaqqissuimmat, nunami taama nuannertigisumik meeqqat arpatsillugit nuannernerpaamik. 60 grader nordiminngaanniit nasannapput arpaqataanik tamarmik. Pikkorissut. Tammarnaveerpusi qalipaatiginnermi. Inissuteqartut assigiinngitsut suliffeqarfimminngaanneersut aamma makitsissutigissavarput, atisat tamarmik allattornikuuarput, tunniussassat aajuku paarivarput, ilai poortukkat, ilai arsat. Kiarap aamma isumagisimavaa suliffeqarfinnut pinnattaasanik qinnuteqarneq, taakulu arpaqataasunut makitsissutigineqarput. Ja, taava soorlu siulliutissanerparput. Arsaq siulleq. Arsaq siulleq. Aana, sungaartoq tiguarput. Sulla makitsilerpoq. Sulla makitsivoq. Kinami arsannassava? Kimi pinnattaasaq arsaq? Kia tunniussaa? 60 grader nord. Max Ottosen. Max Ottosen. Hey. Arsartaarpoq. Peqataasut tamarmik qujaffigivarput. Taava kissaatigivarput. Peqataasut tamarmik uunga tunutsinnut tunuleriiaarlutik issaalaariarlutik assilisinnissaat. Pinnaarsimma uunga. Sanileriiaarlusi assilisakka. Nasalerlusi qalipaatiginniassuusi. Nasartaarsi atillugit. Assilisilerpusi. Pilluaqqullugit. Ungaamigitsi. Iluarsissavara. Race Kids 2019 peqataanikut. Isiginnaartut tamaasa hurraatilerpugut. En, to, tre. Hurra! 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 Dennis, qullarpigit aamma. Hey!